Жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи зҽаԥсазтәыз ансамбль «Ерцахә» аԥҵан 1974 шықәса рзы. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы уи напхгара азыруан ҳтәылаҿы еицырдыруаз аҟазацәа. Урҭ иреиуоуп Аԥсны жәлар рартист Кәасҭа Ченгелиа, Акаки Малиа, Владимир Кәарҷиа. Уажәы ансамбль асахьаркыратә напхгаҩыс дамоуп Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи зҽаԥсазтәыз артист Вианор Логәуа. Акыр шықәса рыҩныҵҟа ансамбль аихьӡара бзиақәа аанарԥшит Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы. Ансамбль «Ерцахә» иахьа уажәраанӡа еиқәырханы иаанагоит ҳажәлар иаԥырҵаз ашәақәа. Урҭ ирыҵоу ахаара зегьы ргәалаҟазаара шьҭнахуеит. Ансамбль авокалистцәа инарыгӡеит еиуеиԥшым аԥсуа шәақәа. Аихшьаалатә концерт аҿы ахәаԥшыҩцәа идырбан 13 кәашара, урҭ гәахәарыла ирыдыркылеит. Аманда Кәычбериаԥҳа аашықәса ари ансамбль далоуп. Ас еиԥш иҟоу аконцертқәа изныкымкәа лхы рылалырхәхьеит. Сшааз амш инаркны ҳруководитель Вианор Ҷыҷыкәа иԥа ҳирбаз агәыбылра, абзиабара, убри иахьанӡа иааганы, иахьа ҳаихшьаалатә концерт изҳарбоз ауааԥсыра зегьы иргәаԥхазар, уи ҵакы ду аҵоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ансамбль «Ерцахә» изныкымкәа қәҿиарала иқәгылахьеит Ҭырқәтәыла, Урыстәыла, Ҟарачы-Черкесск, Аахыҵ Уаԥстәыла уҳәа егьырҭ атәылақәа рҟны. Ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы излаҳаиҳәаз ала, ас еиԥш иҟоу аихшьаалатә концертқәа есышықәса имҩаԥыргоит. Абас еиԥш иӡыргатәуп, имыӡырц амал ахҭынҵатәуп. Амал ахҭнумҵар, иӡруеит ҳфольклор, иреиӷьу ашәақәа ӡрауеит, иреиӷьу акәашарақәа ӡрауеит. Убри иазку, убырҭ аспециалистцәа рацәаҩым, убырҭ анапҟазара, аҟазацәа бзиақәа ҳамоуп. Абри абас иаҳгалароуп. Абри ҳара ҳбаҟоуп. Ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа ицоз аконцерттә программа ҳәарада ахәаԥшцәа хнахит. Аҵыхәтәантәи абри аԥсуара еиҳарак изкыз абри Аџьынџьтәылатә еибашьрагьы аадырԥшит, иара Кавказ иаҵанакуа зегьы, абарҭ аҭыԥқәа зегьы иара убри акәашарала иаадырԥшуан иара аҵыхәтәантәи. Зегь бзиақәан, аха абри аҵыхәтәантәи иаҳа сгәы азцеит убри акәашара. Зегь рыла иаҳгәаԥхеит, ҩыџьа смоҭацәа кәашоит, даара убри сеигәырӷьан сааит. Аҭыԥҳацәа рыкәашара, ашьха рыуаа рыкәашара, Ҵабалаа раҳҭынра, аҿар рыкәашара уҳәа еиуеиԥшым аномерқәа ахәаԥшыҩцәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Уи ус шакәыз дырҵабыргуан номерцыԥхьаӡа еихымсыӷьуаз анапеинҟьабжьқәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.